I fi. Gaeth o gyda ti, gofynodd Mr Benn. Roedd y dyn ifanc wrth ei fodd, a chyn pen dim, roedd Mr Benn yn masged y balwn ac yn dysgu sut roedd y balwn yn gweithio. Pan ydyn ni eisiau codi, dyn ni'n codi'r angor. Pan dyn ni eisiau dod i lawr, dyn ni'n gollwng peth o'r nwy o'r tiwb yma ar waelod y balwn, eglurodd. Edrychodd Mr Benn ar y balwnau eraill. Roedd gan bob un, ond rhai'r dyn ifanc a'r barwn Bartram, ddarnau ychwanegol arnyn nhw. Roedd 2 hwyl yr un. Roedd gan y nesa rwyfau drwy'r awyr. Roedd gan y trydydd farcud mawr i'w dynnu neu flaen. Roedd gan y pedwerydd bropeler mawr. Do'n i ddim yn gallu fforddio darnau ychwanegol, medda'r dyn ifanc, ond yn siŵr fod y barwn wedi gwneud rhywbeth i'r balwnau eraill i wneud yn siŵr mai fe fydd yn ennill. Yn sydyn, dyna'r dyn oedd yn mynd i gychwyn y ras yn gweiddi. Beth na i, gofynodd Mr Benn. Pan fydd e'n tanio'r pistol i gychwyn, tynnwch ar raff yr angor, atebodd y dyn ifanc. Pawb yn ei llefydd, barod, i ffwrdd â chi! Yn gyflym, tynnodd pob un o griwiau'r balwnau i'r angorau i mewn. Tynnodd Mr Benn un ef i mewn, dechreuodd y balwn esgyn ac yna stopiodd. Edrychodd Mr Benn dros yr ymyl, a sylwodd fod y balwn wedi glymu wrth biben ddŵr rhyw fwthyn. Barwn Bartram wnaeth hynny, mae'n siŵr, medde, a thynnodd yn galed ar y rhaff. Daeth darn o'r biben yn rhydd gyda'r rhaff. Fe ddychwelwn ni hwnna nes ymlaen, medde Mr Benn. Y barwn fi wrthi'n siŵr ddigon. Edrychwch ar y balwnau eraill, wedi trio'n rhwystro ni gyd. Roedd y balwn cyntaf wedi colli un o'i hwyliau, ac roedd yn troi yn ei unfan fel 2 dwl. Ar yr ail, mae'n rhaid bod y barwn wedi gorchuddio rhwyfau a hadau adar. Roedd y rhwyfau dan ei sang o adar. Cymaint ohonynt nes y bod yn pwyso'r balwn i lawr. Roedd barcud y trydydd yn ei dynnu fyny ac i fyny, yn lle ar hyd y wlad, ac roedd y balwn yn diflannu'r cymylau. Ar y pedwerydd, mae'n rhaid bod y barwn wedi troi'r propeler tu chwith. Fe saethodd y balwn i ffwrdd yn llwyddiannus, ond gan fynd i'r cyfeiriad anghywir. Roedd y barwn yn wen o glist i glist, yn chwifio i law yn braf wrth hwylio i ffwrdd ar ei daith. Fe ddigiodd y dipyn pan welodd e nad oedd y dyn ifanc mor bell y tu ôl iddo ac roedd e wedi disgwyl. Hwyliodd y 2 balwn yn ei blaenau gan adael y tyrfaoedd o'i hôl. Cyn hir, roedden nhw'n hwylio dros wlad agored. Yn araf, fe ddalien nhw falwn y barwn i fyny ac yna fe basio nhw fe. Roedd Mr Benn yn mwynhau symudiad araf braf y balwn. Mae'n rhaid, meddyliodd, mae dyma sut mae'r cymylau yn teimlo. Fe eithon nhw dros goedwig fechan ac yna fe sylwn nhw wrth i'r barwn groesi dros y goedwig ei fod yn gostwng rhaff. Cododd y dyn oedd gyda'r barwn gorn at ei geg a'i chwythu. Allan o'r goedwig carlamodd ceffyl a marchog ar ei gefn. Cipiodd y marchog ben y rhaff a'i chlymu at gyfrwy'r ceffyl. Cyn gyntad y grodd y rhaff wedi chlymu'n dyn, carlamodd y ceffyl ymaith gan dynnu'r balwn yn gyflymach ar ei ôl. Roedd y barwn nawr yn dal i fyny ar dyn ifanc a Mr Benn yn gyflym. Wrth i'r barwn ei pasio, galwodd, doeddech chi ddim mewn gwirionedd yn credu byddwn ni'n gadael i chi ennill, oeddech chi? Gwyliodd y dyn ifanc y barwn yn hwylio neu flaen a dywedodd, allwn ni'n gwneud dim nawr. Efallai gallwn ni, meddai Mr Benn, a chododd ddarn o'r biben ddŵr oedd wedi torri'n rhydd a dechrau'r ras. Rhoddodd un pen iddi wrth y lle roedd y nwy yn dianc a phwyntiodd y pen arall y tu ôl iddyn nhw.
gollwngwyd ychydig o nwy a saethodd y balwn yn ei flan wedi yrru gan y nwy ac yna arafodd eto. Unwaith eto, meddai Mr Benn. Ond, meddai'r dyn ifanc, mae un broblem. Wrth ollwng o nwy, fe awn ni i lawr ac i lawr. Dyn ni bron a'i dal nhw, meddai Mr Benn. Un tro arall. A chyda un chwythiad gref arall o'r nwy, fe saethodd y balwn yn ei flaen yn is ac yn is. Fe saethon nhw heibio'r barwn gan ddychryn y ceffil. Cododd yr ei draedol gan daflu'r marchog, ac yna rhithrodd i ffwrdd gan dynnu balwn y barwn i'r cywiriad anghywir. A dyna ddiwedd ar ei trafferthion. Roedd y balwn braidd yn isel, ond fe hwyliodd yn ei flaen fymryn uwch ben y coed. Yna, a hergwd ysgafn, glaniodd wrth y postyn yn nodi diwedd y ras. Cymeradwyodd y dyrfan uchel. Cyflwynodd y mair gwpan air a gwobr arian i'r dyn ifanc. Yna chwiliodd am y fedal i Mr Benn am helpu. Rhaid mod i wedi gadael hi ar ôl, fydde. Yn sydyn, ymddangosod dyn yn ymyl Mr Benn. Fe a i a chi mewn i'w nôl hi, y ffordd hon, sir? Camodd Mr Benn drwy drws a gwyddai ar un waith ei fod yn stafell newid y siop. Dyna'i ddillad ei hun. Cymerodd un gipolog yn y drych ac yna newidiodd. Yn y siop, dychwilodd y dillad i'r siopwr. Diolch, sir, meddai fe, ac yna gan wyni. Dwi'n credu mai chi bia hon, ac ystynnodd fedel i Mr Benn. Roedd Mr Benn wrth ben ei ddigon. Wrth y drws, chwifiodd ei law a dweud, diolch yn fawr, fe'ch gwelech chi eto'n fuan. Roedd Mr Benn yn eitha balch i fod ei nôl yn heol hwyl a'i draed ar y ddeiar. Roedd y bechgyn yn dal i chwarae â balwnau ac erbyn hyn, roedden nhw wedi clymu ac roedden nhw'n hwylio'n braf. Wrth lydiart ei di, edrychodd Mr Benn ar y fedal eto. Roedd llun o balwn a rhif un mawr arni. Fe gadwai hon gyda fy holl drysorau eraill, meddai. Fe wnaeth hi fod goffa am yr antur yma. Thank you.